Ada yang udah tahu guys cara alternatif untuk atasi batuk anak. Batuk kita pun juga boleh. Ini jeruk nipis. Nah, dilayukan dulu di sini di api sebentar, lebih kurang 5 menit. Nah, itu diperas deh dalam sendok, pakaikan garam sedikit. Umi ini selalu untuk dijadikan buat batuk ampuh. Tuh bocil Umi. Nah, bocil Umi lagi batuk guys.